ka gold bio oil, ka umpanyang kali kababahatam na kabantaki kali. Kabaduna artang ka na kiwegi diesel, bat kabompen jabo e kamariang, ban apply na banta banbo ya ki petrol pump, kilaru ban login sa www.goldbio.com. Khub chale, zyada chale. Namar ka Jingkieng kali palat ha ka surok ba National Highway 6 nakadaw ka Jingpam patla ban Pynbha ka Jingkieng Dwar Ksuid ha ka ba ka labo ka Jing ikinong late kinong wan nakatay ka surok menta ka sngi nakaliang kinong yalam jong ka Meghalaya Truckers Union Kyllalynkot ban jurip ya katay ka Jingkieng bar hadin ka Jing jurip Kyllalynkot ban ya kendo ban pensngo pensngap ya kane ka Jing show menteri badai page ya ka transport ha ka jela uba sngiaw halang dhar nakaliang uniu menteri mars nyo Jingtep ya kane ulasim khia ha ka bawla hiar marmar harangkat kinong yalam jong ka MTU banlek banjurep dalade ya kate ka Jingkieng bar hadin baladep banjurep uniu menteri uloong bar nakaliang ka jong unsim khia ban sedang ban Pynbha no ya kane ka Jingkieng khnang ban pensuk ikipai ba kinong lek nong wan nakane ka surok bat ya kane on Pyndep kloino Hapoh Bnai January arhajar arpuwe karena pendek bagi yang dia ini persang bagi bagi dia teringalang ekstra pokan balak nambah minla man play toy nak dekat play bak dekat sofa. Dengan ini dia sedang mana dismantle maksim core yang dismantle lah beda beli bridge. Ban assemble bridge tu maksimum kan tu 25 years. Ini teman dia dismantle kan ini try. One more. Ada kata harus berpikir persang orang itu perster ploy approach on safer. Jadi start we kuahi bat safety semas. Jadi kepabilan saya bukan selain itu ini buat kayak expectation. Kan expectation ini buat before 15 of January we should be able to use this. That is our target. Regarding the obstacle, betul ni tadi penting. Ada obstacle dengan existing bridge, belum obstacle dah. Maybe lah menoni belum lah kata bisikan dari if anything sudah come money to be private lagi. Tapi boleh apa yang dapat kerja so barim tak. Kalau kamu itu boleh. Mungkin ini ini kebarim kat belum mutang dengan lagi ke soil testing dengan kebarim. Ini bagi farm pemulung so yang habis mantel di barang. Dan kong ini lek saya kini. Anda lah apply kali barang ni, nantangin sah sedang balik nikah. Balak ada masuk. Imlak mensah kerja apa? Sauko. Pasti ketika ada yang berkembang berkati putih nikah, ada yang kan ni bar imlak menong exactly. Nak kencang proportion nak berikan lah bantam sendiri kan. Satu indeks tu government dah kena hai jadi jenis pun dah bagi, my everything is under responsible. Imkran saya galut dan tambah baik baik besok. No question of expenditure. Lupa ban deploy kena baik baik ni banyak banyak aku maju loh. Anda cuk. Mungkin show 15 January ni mah. Layu ke target ngerpat di kan balong swag 15 at least main book kan start deploy apa cuma lupa. Dan ada yang suatu ini saya marah dismantel dengan ini komputer Hapoh C+ macam ni. Tapi semua sebenarnya. Kalau government nak siap tak balak ni start berkejung mahal. Ini jangan jadi start kita kan habis lah. Ini kita. Marah kita nak kejung ke design, nak kejung ke drawing, nak kejung ke specification ni. Dari yang open floor, kim lah area, dari open slam, kim tak open floor kan balak. Tak ada property. Nunggu target anu bah, bukan itu loyat. Jadi kuat jadi before 15 shipping news, before 15 Januari. Jom kumpang ni, jom try ni. Kami persam. Makam persimpor ini mendismantel. Teban assemble itu jui kembali sekitar arto fil ada. Tarik ke jolong, kerkumba ke jolong. Meghalaya Truckers Union. Adin bang iba ke Jingbon ke Jingkieng kali siapa lagi ni ke National Highway 6. Dia menangin bangsa bangin hablai penduk ni Minister Bodan Ruang dan Transport nomor ba kedai kamera ji ban pej yang ni ki bayu drop no. Yang lek ban bu ki jing thok i. Dai ngai i pada ba ka jing ploy jing i ban kmi ye ki kam ki jam hak bedai bu transport. Dia menang hi yang ni lepet nak utang bridge. Nanti ban inspect no kenang ba kam ka jam kan kam speed up. Ke ngai ku dai i bai la don la ki kle i la pej ye ka kam ka jam kepada kata ke iban pet dan nakliang jom Meghalaya Truckers Union ni kerpat ya ki para bayi bu truk ki driver bar fight ba dan ya ni smart ki ba ke problem ni kadang he
Yang dah dia bu ia kali sumha bali ya bu hagi kom di badai nambah Pynbha mo bayar di Kyllalynkot ada Kyllalynkot dari video yang kecil sok kecil sain apa dia. Tang ini kintin nak liang pemikir Provinsi Union ngikit bok yang ya i Minister Transport pasnya pala dhar baik nang trisdom na menta ka jat brio ban menta ka jalan.